Einar, 0-0, tapastig eða unnustig? Þetta skemmtileg spurning, hún sko flókin, en kannski upp í staðið þá kannski unnið, en það var samt tímabil þannig í seinni hálfleik sem að mér fannst við geta verið að fara að lauma inn sko, og þar alveg að stela því, en þannig að já, ég veit ekki, sanngjarnt stig bara held ég. Það lá rosalega okkur fannst manni fyrstu 25 mínúturnar og voru menn rægir við blikana eða kannski bara líða óvinnu langt á milli leikjanna? Já, það meina ekki verið hikaði bara, það sé ekki svoleiðis. En þetta stundum svona bara, þú veist, fyrstu 20 eru góðar og svo dettur maður niður eða öfugt og svona var þetta í dag og menn voru kannski aðeins að þreifa á blikunum og þeir eru feikna gott lið og við gerðum ágætlega svo eftir það. En þú varst ekkert vikaður allavega í dag? Nei, ég var ekkert vikaður. Sérstaklega síðustu 10 mínúturnar, þú þurftir að grípa þarna að tánum og Arnari og svo alveg aukaspyrna undir lokin sýndist okkur. Jú, þetta bara mitt hlutverk og ekkert meira aðeins. Hvernig þið nú, þrátt fyrir að náðu góðu stígi, þá situr Víkingur klárlega í fallsæti eitthvað áfram? Það eitthvað að ækja ykkur? Ekki neitt, það bara næsti leikur og ef ég alltaf góðnátt yfir stöfluna þá veit ég ekki hvernig ég verð sko. Það hjálpar mér ekkert að horfa einhverja töflu. Það einu sem ég veit að ég þarf að vinna næsta leik eða blokka einn stig úr næstu leikjum og það einu sem blífar og þetta ekkert flókið sko. Og ekkert sem stressaði þig að Kaplakriki næst þegar þið verið þegar áður og það svo sem gaman að því þó ekki að unnist sigur? Ég meina við erum alltaf að taka skref fram á við og leikurinn í dag eitt skref fram á við í sögu félagsins og þannig að við erum ekki hræddir við það. Þetta bara áskorun sem að verður bara erfið og skemmtileg. Fótbolti bara. Ægjóli, það eru 2 leikir á Vesturlandi og 2 stig. Þjálfarinn vantarlega ekki alveg glaður með þá uppskjöru? Nei, ég ekki glaður með þá uppskjöru. Þið byrjuðu mjög sterkt, stjórnuðu leiknum fyrstu 25 mínúturnar en svo kannski datt aðeins niður. Það eitthvað tengt leikjálag eða bara menn svona ná ekki að stjórna heilu leikjum í Pepsi-deild? Já, sko, ég held að fæstir ná að stjórna þeim alveg og skapa þessi færi yfir 90 mínútur. Það eru sveiflur í öllum leikjum og eins og þessum. Mér fannst kannski svo að við koma aftur svona undir lok leiksins. Ósáttur við það að hafa ekki náð að nýta þau færi sem við fengum 2 mjög góði fyrirhálfleiknum sérstaklega og svo í seinna hálfleiknum voru tækifæri sem við vorum bara ekki nógu góðir í kringu tegin. Þú segir þessi færi sem við nýtið ekki, þetta kannski fellur ekki alltaf á senterina. Þórður lenti þarna í óvenjulegri stöðu í 2 dauðafærum á sömu mínútunni. Það kannski betra að hafa senterinn þar? Ég veit það ekki, við hafum sentir í öðrum færum og það kom lítið út í því. Í þessum leik þá fannst mér bara hreinlega að vanta gæði í kringu tegin og þessu margfræga síðasta þriðjungi vallarins, hvort sem það voru senterar, bakverðir eða þá miðjumenn. Og jafnteflin telja lítið fyrir okkur og menn þurfa núna að gera þessu svolítið í brók og fá meiri ákjæfð og svona greddu eins og stundum sagt inn í tegnum. Þú segir það kannski jafnteflin telja lítið. Manni finnst svona standandi á hliðarlínunni fyrir utan Breiðablik að það séu kannski aðalverkefnið til áranum með einhvern veginn að ná að halda dampi í miklu leikjálagi. Ég heldur að það sé eitthvað farið að telja hjá strákunum. Það er mikið að ganga á Breiðablik þessa dagana. Nei, það nú aðalega fjölmiðlarnir sem að tala þetta leikjálag. Það langt á milli leikja hjá okkur. Við spilum á fimmtudaginn og aftur í dag og svo fáum við fimmtudag aftur og svo sunnudag og sumarið stutt og við spilum það. Við væljum ekkert yfir því og þetta hefur ekkert með leikjálag að gera. Þetta hefur bara með einbeitingu að gera og svona kannski smá gæði í mönnum í stöðunum sem þeir fá inn í tegnum. Þú talar um meira ákveð á síðasta þriðjungi. Þú hefur verið svona þokkalega sáttur samt með fyrsta þriðjungi. Já, náttúrulega við verjumst vel í leiknum og spilum boltanum fram völlin ágætlega og leysum pressu víkingarna sem var svona hálf HM að geta sagt sem svo. Þeir voru ekki mikið að loka okkur af þar en þegar við komum boltanum í kringu tegin þá hreinlega sköpuðum við ekki nógu mikið og þegar við sköpuðum þá vantaði gæði í það og það er það sem ég er ósáttur við og ræddi við strákana inn núna eftir leikinn. Og eftir svona þessi leikur líður á móti þá er að verða ljóst að það er miklu að keppa þetta þriðja sæti sem að milli Breiðabliks og Stjörnunnar. Er það ekki klárlega fókusinn að æða aftur í þriðja sæti og ná sér í svolítið meira skemmtilegu sumri næsta sumar? Jó, þú vilt ekki hafa FHK ára eitthvað stærri þessu, heyr ég. Þetta er ennþá fjárlega barátta og hver er sinna gæfusmið og við kannski vorum ekki að þekkja okkar vitjunartíma í dag og þar af leiðandi drógust við kannski pínlítið aftur úr. Nú veit ég ekkert hvernig aðri leikir það að fara, Stjarnan spilar á morgun
en það ekkert annað í boði heldur en að taka því sem við fengum og fara svo í næsta leik. Ég þekki engan sem getur snúið tíma tilbaka. Takk. Ægilegt, þú þekkir nú aðeins hér, langt síðan síðast, en sennilega pínu svekktur að fara ekki heim með 3 stig eftir þennan leik. Já. Við sköpum okkur fæli til þess að klára leikinn í dag og sérstaklega í fyrra leik fengum sérstaklega 2 góð færi en vissulega sækjandi að fara ekki heim með 3 stig. Eins og segir, þið byrjið mjög sterkt, svo kannski dettur aðeins bötnin úr þessu en svo kom aftur í lokin fínn kafli á Breiðablik, þannig að við sem vorum kannski að telja einhverja þreytu í löpunum á okkur þurfum eiginlega að éta þóni okkur í lokin, því að fá þetta 2-3 góð færi í lokin sem ekki nýtast. Já, eins og segja, tókum tækifæri til að klára leikinn aftur endan en því fór sem fór. Það var mikið flakk á Breiðablik, það Andorra og Kazakstan og núna hefði komið 2 ferðir á Vesturlandið og bara tekið 2 stig. Það hlýtur að vera ætlunin að stíga aðeins fastar á bensíngjöfina og ýtast ofar. Já, algjörlega. Það bara því ekkert að gráta í kotta núna, það bara að fara og spýta í lófan og sækja 3 stig. Þetta eru stórir og miklu menn sem þú lentir þarna á móti og hvernig fannst þér ganga kannski of mikið á líkamlega inn á vellinum? Nei, þetta er bara hressandi. Jú, virkilega, þeir eru náttúrulega eins og þú segir, líkamlega sterkir strákar sem Olsson eru með en það er bara alltaf gaman að kljósta svoleiðis. Ekki lokin eins og segir, þú spilaðir hérna 2006 og 2007, það er ekki bara tiltölulega skemmtilegt að fá að koma í Pepsi-deildarslag og spila í Víking? Jú, virkilega gaman að sjá Olsson upp í deildar bestu og það er alltaf gaman að koma hérna í Ólafsvík og spila. Og hvernig meturðu þeirra möguleiki í þeirra baráttu? Bara, þeir líta vel út núna, það ekki tapað leiki í þá nokkurn tíma en það er bara verið út það. Eyjólf, var dómarinn eitthvað angraðið í dag? Alls ekki, mér finnst gaman að tala smá við Gunnar. Byrjuðu kannski erfilega, fyrstu 20 mínútur lá ansið þungt á en menn stóðu það af sér og svona hægt og rólega unnuðu ykkur inn í leikinn. Ja, við vorum tiltölulega heppnir í byrjunarleiks að fá ekki mark á okkur eða fyrsta 20 mínútur hvernig sem verður það. En svo eftir það og sérstaklega í seinna hálfleik við erum komað miklu meira inn í leik og ég held að í seinna hálfleik var nokkur jafnræði og alveg með smá heppning getum stóðið í restina. Undir lokin var leikurinn kannski orðið svona pínlítið langir boltar báðar áttir og kannski bæði lið sem hefðu getað hugsanlega stólið sigrinum í bláleikin. Já, eins og ég sagði í daginn, ég held að sem gerist í restinni, bæði lið vildu ná 3 stig. Því þessi stig er í rauninni ekki hentugt fyrir hvorugt lið en fólk byrja að opna sig og fara út úr stúdum og það var að líta út bara eins og, já, kannski ekki alveg úrvalsdeilda skipulag en eins og ég sagði, fólk vildi bara ná 3 stig og við reyndum kannski var þess vegna að líta þess í. En svo segir þetta eina stig telur ekki nóg kannski og þið sitjið ennþá í fallsæti eftir þessum ferð. Er það eitthvað angrað þig? Nei, alls ekki. Eins og ég segi, mér finnst það mjög gott í okkur ef við getum standa og spila mútið svona gott lið eins og Breiðablik er. Þetta er rosalega vel spilandi lið, lengi saman og mér finnst fyrir okkur er það bara tokkalega gott að ná stíma til svona lið. Þetta er sérkjulegt ástand í Ólafsvík, það er að koma innanhúsmót, 2 leikir í vikunni í futsal, hvernig leggur þjálfarinn það mót upp? Verður þið með sterkasta liðið til því? Við erum alltaf með sterkasta lið. Það er bara svoleiðis, það er einfalt mál? Já, við erum fara í allt þessi bara og læra halda okkar skipulagi, hafa gaman að því og ég meina, okkur ekki. Ég meina, FH og Breiðablik er stanslust að spila, okkur við getum ekki spila 2 leiki. Þú segir það er stutt í prógram, það eru stórir og miklu leiki framöndan FH og KR. Hvernig leggst það í því að það var í þá kappa þegar lítir eftir á mótinu? Já, bara alveg eins og mútið Breiðablik. Þetta er stórt lið, þetta er gott lið og er bara mjög gaman að fá þessi lið hér í Ólafsvík. Eins og ég oft hefur sagt að við erum árum áður býða bara alltaf í byggarnum til að fá eitt svona stórt lið til að keppa mútið þeim. Núna fáum við það nánast vikulega og ég held allir að hafa gaman að því að læra þessu mútið. Þannig að það er ekkert stress og leikjunum fækki og 11. sæti síðutskipti. Þú tekk mér mjög vel, ég er aldrei stressaður. Takk fyrir þetta.